what God knows about me is more important than what other people think about me. Zimene Mulungu amaziwa za ine ziposa zina zilizonse zimene anthu amaganiza za ine. Ndikufuna ndikulandireni mu programu ya Hymns of Hope imene tikufuna tione mmene anthu pa dziko lapansi amatipangira ife kuti tikhale opanda mtendere pa chifukwa cha zimene iwo amaganiza. Alipo anthu ambiri lero pa dziko lapansi mitima yawo ndiyosweka kapena amakhala okhumudwa osati chifukwa chonena kuti no cha iwo koma chifukwa cha zinthu zina zimene iwo amaganiza. Komano mu tsiku la lero ndikufuna ndinene mawu awa kunena kuti God knows me better than I know myself. Therefore, what God knows about me matters most than what other people think about me. Mulungu amandidziwa ine koposa mmene ine ndimazidziwira. Chotero zimene Mulungu amaziwa za ine ndizoposa kwambiri zimene anthu ena amaganiza. Mawu a Mulungu akufotokoza bwino pa Masalimo 139 verse 1 mpaka na 6 pamene akunena kuti Mulungu wakumwamba iye amatidziwa. Mu New International Version akunena kuti you have searched me, O Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely. You hem me in behind and before. You lay a hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me, too lofty for me to attain. Audi Mulungu mumandifufuza, mumandidziwa. Mumadziwa pamene ndidzuka kapena ndikukhala. Komanso mumalowa m'maganizo mwanga. Inuyo Mulungu ndionena kuti pamene ineyo kaya ndikugona pansi kapena pamene ineyo ndikuyenda m'njira zanga mumazidziwa. Ndisanayankhule ngakhale mawu pa lilime langa, inu mumadziwa zimene ine ndifuna ndiyankhule. Mumandidziwa ineyo kunena kuti mumandichinjiriza, mu mkono wanu umakhala nane. Kungoziwa zinthu zimenezi ndi chinthu chopambana kwambiri chimene ineyo ndili wamwayi kunena kuti tsiku la lero ndingathe kukhala nacho. Amayi ndi abambo, tikazazindikira kunena kuti Mulungu amatidziwa bwino kwambiri, sitidzachita mantha ndi zinthu zina zimene anthu amaziwa za ife, chifukwa woposa wopambana ndiye Mulungu wakumwamba. Kuti nthawi zina amatha kudziwa zinthu za mbuyo zimene Mulungu anakukhululukira kale, koma Mulungu amakudziwa iwe bwino koposa chifukwa iyeyo ndi amene amadziwa zonse monga mlengi. Chotero mu tsiku la lero ndikufuna ndikulandireni mwapadera pamene tikufuna tikambe zunena kuti Mulungu wakumwamba amatidziwa ifeyo bwino kwambiri, ndipo zimene anthu enawo amaganiza ndizosaposa, ndizopanda ntchito, koma zopambana ndikudziwidwa ndi Yesu Khristu. Mu tsiku la lero ndikufuna tikhale ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene ife zingatithandize pamene tikutambasula mawu amenewa. Tatiye titaona nyimbo zoyambirira ziwiri zimene yoyamba ikuyimbidwa ndi Goma Family imene akunena kuti chikondi chozizwisa, chikondi chodabwisa, the marvelous love about God. God who loves us while we were still in sin
God died for us. While we were still in sin, Jesus died for us. Romans 5 verse 8. Ife tidakali ochimwa, chikondi chake chinampangisa Yesu Kristu kuzatifera. Mulungu amatidziwa, amatikonda, ndipo mkono wake suzatisiya hayi. Nyimbo yosatana nayo imene atipasire ndi achinamwali Future Adventist men akuti chikondi chozizwisa cha Mulungu wakumwamba. Tufuna tuone chikondi chozizwisa chimene iye amatidziwa bwino poposa wina aliyense. Chotero zimene anthu ena amaganiza za ife zisamati kwetekese munthu kapena kutipanga ife kukhala odera nkhawa, chifukwa what matters most is that God knows us much better. Tamvesera nyimbo ziwirisi. Nintima wanga wosewo nikweza mawu kwanuko niimbe banjichi ondicho zizwitsa cha Yesu mbuye chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chipatsane tendelewo chiunikira njirayo chichotsa vuto chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chiyembekezo changacho chonditulutsa machimo pakufa ndimba chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye chikonditu chozizwacho chikondi cha Yesu yo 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 ine ndifuna kunena nena iye anasiya ulemelero na bwera nziko lino Yesu nafanso ifa ya manyazi iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke ine ndifuna kunena nena iye anasiya ulemelero na bwera nziko lino Yesu nafanso ifa ya manyazi iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga anthu enaso pakatu anamulavulira nanyoza munthu osachimwa namenya ndi kumupachika chikondi chotere chipalibe akana chipeleka Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga anthu enaso pakatu anamulavulira nanyoza munthu osachimwa namenya ndi kumupachika chikondi chotere chipalibe akana chipeleka ndi mtima wanga onsewo ndikweza mawu kwanuko ndi
bwanji chikondi chozizwi sacha Yesu mbuye chikondi tu chozizwacho chikondi cha Yesu yo chikondi tu chozizwacho chikondi cha Yesu yo Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga antu enaso pakatu anamulavulila na nyoza muntu osachimwa na menya ndikumupachika chikondi chotele chipalibe akana chipeleka Yesu anazuzidwa nditu navekedwa chisoti cha minga antu enaso pakatu anamulavulila na nyoza muntu osachimwa na menya ndikumupachika chikondi chotele chipalibe akana chipeleka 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 Nyimbo yosatana nayo akuti nena za chikondi, peculiar ministry. Nena za chikondi. Mulungu pamene akunena kuti amatiziwa. Kuziwidwa chilichonse chimene iwe uli ndi Mulungu wakumwamba ndi nkhani yabwino kwambiri, but sometimes it can also be overwhelming. Maka munthawi yathu ino, nthawi zina anthu mwina tikamayenda tikamakhala tikamangoganiza kuti Mulungu akudziwa chilichonse mapulani anga aliwonse, nthawi zina mwina tingatokhala overwhelmed, but we are not supposed to be overwhelmed. Koma zinaenda kuti pasachilimbikitso kunena kuti Mulungu yakutidziwa kwake sakutidziwa kuti ife tafuna atipezere chifukwa monga amene ankhali pa dziko lapansi. Choro ndifake ife tiyenera tinene za chikondi chake ifa Mulunguyo amatikonda. Ndi awo peculiar ministry akuti nena za chikondi chake. Tamveserani nyimbo imene. Nena za chikondi cha Yesu cha kuchokera kumwamba kudzapulumutsa anthu ochimwa mpulumutsi wozizwitsa ndiuze ntano ya Yesu ndiuze mobwereza ndiuze ntano yodala kwa anthu onse ndiuze ntano ya Yesu dziko limlemekeze Yesu mpulumutsi wanga ntamandeni ndinkonadi tsiku lina akubweranso kudzatenga anthu ake opulumutsidwa mchikondi chake kugana kumwamba ndiuze ntano ya Yesu ndiuze mobwereza ndiuze ntano yodala kwa anthu onse ndiuze ntano ya Yesu dziko limlemekeze Yesu mpulumutsi wanga ntamandeni ndinkonadi
nyimbo yosatana nayo pamene tikuyang'ana za ubwino wake wotino Mulungu amatidziwa koposa wina aliyense, ngakhale koposa ife mene timaziwira. Chotero sitiyenera kudera nkhawa. Tiye timvere nyimbo imene akuyimba The Harps. Akunena kuti kwa ife ayi, ulemerero ukhale kwa inu Mulungu wakumwamba. Ife amene tili pa dziko lapansi pano ndife olephera, palibe wina pa dziko lapansi tinena kuti ife tizimuopayi. Anthu angathe kudziwa zinthu zambiri, monga tanena kunena kuti anthu ena ngakhale ife tichimwe tilape pamaso pa Yehova amakhalabe akuyang'ana za mbuyo zimene ife tinachita. Anthu apa dziko lapansi sakhululuka, akakhululuka amakumbukira, koma kuti Mulungu akatikhululukira sakumbukiranso ayi. Ndiye kwa ife ayi, ulemerero ukhale kwa Yehova, chifukwa ifeyo tingathe kuyesera china chilichonse ngati wanthu. Nzeru zathu nzoperewera, Mulungu amadziwa china chilichonse. He is an omniscient God, all powerful, all knowledgeable, amene mphamvu zonse, ulemerero wonse, nzeru zonse ndi zake. Komano kwa ifeyo ngakhale tiyesere, palibe amene angazipase moyo kwa yekha, ngakhale chipulumutso. Komano awawa are the harps, gulu labwinonso loyimba bwino choka kulilonga, kunena kuti kwa ife ayi, komano kwa inu Mulungu mukule. Madalitso omwe mwatipatsa, tisaiwale nawo inu. Mutikumbutse tsiku ndi tsiku, Mbuye, tilibe kanthu zonse ndi zanu. Kwa ife ayi, kwa ife ayi, tisadzitamandire, tisadziyenereze. Kwa ife ayi, kwa ife ayi, ulemerero onse ndi wanu. Ndinu olenga nyanja ndi mtunda, za moyo zonse zili zanu. Mutikumbutse tsiku ndi tsiku, Mbuye, moyo tili nawo ndi wanu. Kwa ife ayi, kwa ife ayi, tisadzitamandire, tisadziyenereze. Kwa ife ayi, kwa ife ayi, ulemerero onse ndi wanu. Kwa ife ayi, kwa ife ayi, tisadzitamandire, tisadziyenereze. Kwa ife ayi, kwa ife ayi, ulemerero onse ndi wanu. Ulemerero onse ndi wanu. Ulemerero onse ndi wanu. Popitiriza tiye timvere nyimbo yoyimbidwa ndi Joyful Souls. A Joyful Souls akunena kuti ndalandira Yesu. Ndalandira Yesu, nyimbo imene akumbanga feature Patience na Madingo.
amene akuimba nyimbo imene akuti ndalandira Yesu. Ife tikamulandira Yesu Khristu timakhala nacho chimwemwe chimene dziko lapansi sichingathe kuchimvesayi. Joyful Souls ndi gulu lodziwika bwino imene limayimba nyimbo za akapera. Ndi akuimba nyimbo iyi imeneno akufotokoza kunena kuti ndamulandira Yesu. Chotero ndili nacho chimwemwe chachikulu. Amayi ndi abambo anyamata datsira pa dziko lapansi pali zokhumudwitsa zosiyanasiyana. Koma tikakhala ndi Yesu Khristu tikamulandira iye ngati Yesu mpulumutsi wathu ndi chinthu chopambana. Chisankho chabwino tinapanga pa dziko lapansi ndiwo mulandira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Kuli mapanga zisankho zingati mdziko lapansi. Mwina mwasankha kale chipani chimene muzamumvera. Mwina mwasankha kale kumalo kumene muzikagulisira malonda. Mwina mwasankha kale mkazi amene muzamuzauti. Koma chisankho chopambana ndicho kumusankha Yesu Khristu monga Mbuye ndi Mpulumutsi. Lero ni nyimbo Joyful Souls featuring Dr. Patience na Martin akuti ndalandira Yesu. Amaswa, amasweratu. Amaswa, amasweratu. Amaswa, amasweratu. Mau wake aliwonga nyundo. Dzanja langa ndalikweza mwamba, mtima mwanga mukutamanga. My decision ndali nditapanga, ine ndi wake, iye ndi wanga. Palibe sinchita manyazi, ine ndi wake, iye ndi wanga. Ndili nako kulimbika mtima, modi ndi muchula bwenzi langa. Maso ake sali pa tchimo langa, amawona mavuto anga. Antuni ndili nganganga, kufikira ndilandire mphotho yanga. Yesu ine, yeah, ndalandira. Ndalandira, ndakumvani anyamata ndimbe nabo, Joyful Souls tuchimbe nabo. Oh, lenga tuwa lenga nsomwezi, malenga na malenga na imitsa munyenyezi. Amandikonda everyday leni bwenzi. Oh, sango tisikalowa pakutapa mwezi. Ndiende panzi, ndiende pabenzi. Amandikonda na malenga ni bwenzi. Amanditetezela kuyamda ni penzi. Na malenga ni bwenzi. Akunde sinja moyo pangono wezi. Ine ndiazinzanga my friends. Imaja pomwe ayimangirira mbuzi imaja. Imaja pomwe ayimangirira mbuzi imaja. Imaja ndimangirireni pamau anu ine nditija Yesu. Ine ndimangiri. Ndera timvere nyimbo imene akuimba Akamwana Family. Awa ndi ana amene amayimba mwaluso. Tithokoze chifukwa cha bambo awo, Bambo Nelson Kamwana, amene akuwapanga group mwana amene kuimba nyimbo. Ndawaona ali ang'ono nkumakula akuimba akuti Yesu, Yesu, Yesu ndinu kalonga. Yesu ndiye kalonga wamtendere amene ife tikakhala mu dziko lapansi ngakhale anthu atakhala kuti akunena zinthu zosiyanasiyana. But if God knows me better than myself, what others think about me does not matter.
Chifukwa sopano nyimbo imene tikubwera azimayi akumchenga utuwa akunena kuti mfuneni Yesu, mumfune Yesu Kristu amene ndi abambo mudakali ndi moyo. Pamene tili pa dziko lapansi, anthu ambiri pa dziko lapansi amakhala moyo wa mtambasale naganiza kuti amene ndikasamwalira ansembe azabwera kuzandipempherera, anthu azapanga nsembe nkundipempherera. Koma ndifuna ndikuwuzeni nsembe yayikulu imene mungapereke ndikumulandira Yesu Kristu muli ndi moyo pa dziko lapansi. Pezeka konse bukula mosi amanena sanjala koma sinjala ya chakudya ai koma njala ya mawu a Mulungu omwe sazapezeka konse. Ndinene bwanji mawu opeza chisoni, ndinene bwanji mawu opeza chisoni. Kukanafuna mawu a Mulungu azakomoka nalo luzu. Ndikuuzeni mawu okondweresa lelo li. Ndikuuzeni mawu okondweresa di. Ndikuuzeni mawu okondweresa lelo li. Ndikuuzeni mawu okondweresa di. Buku la Yesaya amanena kuti
Funeni Yehova pomwe akupezeka. Funeni Yehova pomwe akupezeka. Funeni Yehova lero li. Buku la Yesaya vakuyoya kuti pembedzeni Yehova apo wakusangika. Pembedzeni Yehova apo wakusangika. Pembedzeni Yehova mwanyauno. Pembedzeni Yehova mwanyauno. Ndezi mafika padziko lapansi kunena kuti anthutu amakuvusulesa mutu, anthu amazunguza, amatha kukubekera nkhani, amatha kukubweresera zinthu zona kuti udamva amene ndi otani. Nthawi zinanso mwina amakhala zinzako amene. Ndiye gulu lotchedwa Psalms la kulilongo akunena kuti mayesero anga, Ambuye mayesero anga mundisunge. Mayesero anga mundisunge chifukwa nthawi zina zimafika pachakwana kuti mwina ndingosiya kupemphera, mwina ndingosiya kupita kumene kuti, mwina ndingodana nawo anthu amenewo. Komano akuti mayesero anga Ambuye mundisunge chifukwa paine ndekha sindikukwanisa ayi pa dziko lapansi. Mulungu amatidziwa bwino, ndipo zimene anthu ena amaganiza za ife zilibe kanthu ayi. Chopambana ndichona kuti Mulungu amatidziwa. Monga kuti amatidziwa ife pogona pa Masalimo 139 verse 1 mpaka 6. Kuti amatidziwa tisanayankhule, imene tisanapemphera amadziwa. Tikamapemphera kwa Yehova zimangosonyeza how intimate God is with us. Ndithu amayi ndi abambo amene tili pa dziko lapansi tikudziwa kuti tikumana ndi mayesero. Koma chokondweresa nyimbo imene akutipasa awa akumzuzu University Choir akunena kuti timamva za uthenga wabwino, kuti Ambuye akuza msanga akubwera kuzatitenga ifeyo pa dziko lapansi. Ndi nyimbo iyi mutu wake akunena kuti alikudza. Nyimbo imene ikutipasa ife chiyembekezo kunena kuti Yesu akubwera posachedwa, ndipo mphoto yake yopereka kwa iye yense malinga ndi ntchito zake akubwera naye kuzapereka. Kodi inu mwakonzeka? Ngati mwakonzeka talimbani mu comment section kuti Ambuye ndakonzeka, izani msanga. Yesu akubwera posachedwa, afuna ife tipulumuke. Talimbani tamveserani nyimbo imeneyi, alikudza
pamene ekutipasa ife chiyembekezo kuti Yesu akubwera posachedwa. Utenga wabwino tu mene tilikunka kwatu sanga mpulumutsi adzabwera kukhala mfumu yathu alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Manda anthu oyera mtima adzatsekulidwa ndithu ndipo onse ogonera mandamo adzakhalanso moyo alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Sitidzalekananso kwatuko tidzaimba za chombolo anthu a mitundu yonse yadzadza kupembedza mfumuyo alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Tidzaimba haleluya amen sanga tikasamalira dikirani ndikupemphera nonse tidzavala kolona alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Nyimbo yosatana nayo imene akutipasa ndi Mayi Florence Ntata Maseya akuti mundichitire chifundo. Mundichitire chifundo. Anthu a Mulungu nthawi zina zimafika pona kuti wakumana ndi mayesero osiyanasiyana ndiye kuti Ambuye mundichitire chifundo kulakwa kwanga ndine wochimwa. Anthu angathe kumadziwa zinthu zina koma ineyo ndikuzidziwa bwinobwino. Nthawi zina anthu amatha kunena zinthu zina zimene iweyo mwina suli ayi. Mulungu wanga anandiuza kunena kuti anthu angathe kunena zinthu zambiri koma iwe ngati wamva zinthuzo choyamba uzifunsefunso kodi chinthu chimenechi ndinachichita. Ngati unachichita anandiuza kunena kuti kukonza vuto lako. Ngati sunachichite usadere nazo nkhawayi chifukwa anthu anapasidwa pakamwa kuti aziyankhula. Kodi inu mumadziwa kuti anthu kunja kuno amayankhula? Ndipo nthawi zina zimakhala zopwetekesa mtima komano ifeyo tikuna kuti timpemphe Yehova kuti ine ndazindikira kulakwa kwanga. Chinthu chopambana nchona kuti anthu atayankhula koma iweyo ukazipanga kuziunika ndikudziwa kunena kuti monga pali nyimbo chamati mundiyike ine pasikelo. Ukaziyika iwe pasikelo ndikuona kuti iwe woperewera. Ndipempha Ambuye mundichitire chifundo. Tamvera ni nyimbo imene Mrs. Florence Ntata Maseya kuti mundichitire chifundo imene ili ngati pemphero kuti Ambuye ndichitireni chifundo. Mukundidziwa mumandisanthula ndisanayankhule mumadziwa chimene ndikungopempha kwa inu mundichitire chifundo.
chifundo mulungu mwaku koma mtima kwanu ndazindikira kulakwa kwanga ndachimwa pamaso panu inu ndinu olungama ndiwoyera chiweruzo chanu ndinabadwa pulupulu kulandilidwa mdziko la zoyipa mufafanise machimo anga mubwereze kunditsukira mondiyeretse kundichotsera zoyipa zonse landirani mtima wanga wosweka nditsuke ndihisope ndiyeremu ngati matalala mudzibise kope yanu musaone zolakwa zanga mundilengere mtima woyera musandichotse pamaso panu mundibwezere chimwemwe changa cha chipulumutso chanucho mufafanise machimo anga mubwereze kunditsukira mondiyeretse kundichotsera zoyipa zonse landirani mtima wanga wosweka belanga lidzakweza nyimbo za chilungamo chanu pakamwa panga padzalalika za ulemelelo wanu pakuti inu simukondwera nsembe bwezintapereka umasimu zapeputsa mtima wosweka ndiwolapa mufafanise machimo anga mubwereze kunditsukira landirani mtima wanga wosweka mufafanise machimo wanga mubwereze kunditsukira mondiyeretse kundichotsera zoyipa zonse landirani mtima wanga wosweka landirani mtima wanga wosweka landirani mtima wanga wosweka. posatana nayo the second family kuchokera kumanyowe uko ku Blantyre akunena kuti bwenzi
Yesu. Bwenzi Yesu. Imeneno bwenzi lathu ndiye ifeyo Yesu Kristu. Amayi ndi abambo mu programu imene ya Hymns of Hope. Imene timalimbikisa unena kuti ifeyo tiyike chikhulupiriro chathu pa Yesu Kristu. Ngakhale mavuto angakhale otani, komano mu nyimbo muli mphamvu. Where words fail, music speaks. Pamene mawu alephera, nyimbo imayankhula. Nyimbo zimene timapereka mu programu imene ndizofuna kulimbikisa chikhulupiriro chathu kuti ngakhale tikudusa mavuto osiyanasiyana tili nalo bwenzi amene ali Yesu Kristu. Ndipo Yesu amatifunira ife zabwino. Ndipo Yesu afuna tikakhale opambana. Verse 9 kuimba kokomawo. Bwenzi labwino ndilo Yesu mene muvutidwa nzikoli alimbisa mtimamo atipasa mphamvuso. Bwenzi labwino ndilo Yesu kulibe woposa Yesu kulibe woposa Yesu pogwatangatadi poitana zambatu. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Ndinapeza tu bwenzi Yesu atontoza moyo wangu. Meredi nsabira yesiza opandaniyo. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Kulibe woposa Yesu kulibe woposa Yesu pogwatangatadi poitana zambatu. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Pakuyenda usiku opya wachisoli waifayo. Sindiho pakonsebi Yesu aplumusadi. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Kulibe woposa Yesu kulibe woposa Yesu pogwatangatadi poitana zambatu. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Pozafika kumwamba konko donse wokulupili kafe indeti dzaimbadi kuntamanda iyeyo. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Kulibe woposa Yesu kulibe woposa Yesu pogwatangatadi poitana zambatu. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Kulibe woposa Yesu kulibe woposa Yesu pogwatangatadi poitana zambatu. Bwenzi labwino ndilo Yesu. Nyimbo yomaliza imene tufuna timalize nawo mprogramu ya Hymns of Hope Malawi edition ndi nyimbo imene akutipasira ndi a Central Malawi Conference Mass Choir amene akuna kuti ndi Yesu yekha. Ndi Yesu yekha yemwe angathe, amene angathe kutipasa ife chipulumutso, yemwe amatidziwa bwino, amene ife tikayankhula naye tikhala anthu otino tayankhula nkhawa zathu osati kwa munthu amene atibweresere chokhumudwitsa koma atithangata. Ndi Yesu yekha. Tatiyeni ife mu tsiku la lero
timuuze Yesu Kristu nkhawa zathu. Ndi Yesu yekha amene angatipase chipulumutso. Monga ndinafotokoza poyamba pa programu ija kunena kuti God knows me better than I know myself. Therefore, what God knows about me is more important than what others think about me. Anthu angatokhala ndi maganizo awo. That's their perception. It can only be a mirror for me to see kuti kodi ineyo ndi zimene ndimapanga ngati ndiko akunena zoona ineyo ndisinthe. Koma nthawi zina amanena zolakwika zisakupangise iwe kuchimwa ayi. Chotero mu nthawi ino pamene feyo tikumapeto a nthawi Satana abweresa zinthu zosiyana-siyana koma tikadziwe kunena kuti ndi Yesu yekha anganene mawu. Ndi Yesu yekha amene angathe kutipasa chimwemwe, kutipasa mtendere pa dziko lapansi. Tikufuna programu imene mugawanenso ndi anthu ena. Komanso mwauze anthu za programu imene imabwera Sunday lililonse 7 o'clock madzulo. Auzeni anthu ena kuti nawonso amudziwe Yesu Kristu. Alipo anthu ena lero akuzunzika. Komanso ngati simunapanga subscribe ku YouTube channel yanga, komanso pa Facebook ndipanga follow, chonde pangani zimenezo kuti ma program amene pamene tikuwapereka inuyo muzikakhala nawo mwayi womvesera ma program. Ambuye akudaliseni nonse oyimba amene nyimbo zanu zikuimbidwa amenewo. Tili limodzi tilalikire uthenga pa Mateyu 28 verse 18 mpaka 20. Ipa amene pali commission yotino tipite ku dziko lapansi tikalalikire uthenga kuti Yesu abwere msanga. Kupyolera mu nyimbo izi ndi mauthenga awo tikulalikira za kubwera kwa chiwiri kwa Yesu Kristu. Ndipo Yesu akubwera kosachedwa. Kuti mwakonzeka? Ngati mwakonzeka lembani mu comment section. Ine ndakonzeka, Yesu idzani msanga. Ambuye akudaliseni. Munali ndine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Tizaonanenso sabata ya mawa. Makoma nonse, Ambuye akudaliseni. Ziko. Nani angaleze na mondweyo wakuka panyanjayo. Nani anganene maunati tontola batadu. Di Yesu yeka newe angate. Di Yesu yeka anganene mau. Di Yesu yeka newe angate. Tontola, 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 tontola batadu. Di Yesu yeka newe angate. Di Yesu yeka anganene mau. Di Yesu yeka newe angate. Tontola, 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 tontola batadu. Nani angaleze na mondweyo wakuka mpingo wake. Nani anganene maunati tontola batadu. Di Yesu yeka newe angate. Di Yesu yeka anganene mau. Di Yesu